Queridos hermanos, que el Señor y nuestra Santa Virgen de Guadalupe los bendiga y proteja en este nuevo día. Todos necesitamos refugiarnos en un ser de luz que nos saque de la angustia o desasosiego que en ocasiones nos perturba. Es por este motivo que hoy te presentamos esta bella oración a la Virgen de Guadalupe para que ilumine nuestras vidas y nos brinde su guía y protección. Haz esta oración cuando sientas que quieres tener esta guía espiritual que nos lleva directamente a ver la misericordia de Dios en nuestras vidas y que nos acerca a Él con tanta ternura y humildad a ejemplo suyo. Haz esta oración a nuestra amada Virgen de Guadalupe durante 7 días seguidos, con mucha fe y esperanza, y de seguro nuestra amada Madre del Cielo intercederá por nosotros ante el Señor. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Virgen de Guadalupe, Maestra del Amor Silencioso, a ti, que sales al encuentro de los pecadores, te consagro en este día todo mi ser y todo mi amor. Te consagro también mi vida, mi trabajo, mis alegrías, mis penas, mis tribulaciones y todos mis logros. Virgen Santísima de Guadalupe, Santa Madre de Dios, Señora y Guía nuestra, hoy elevo mis súplicas en tu nombre para que dirijas tu mirada a este fiel servidor. No me desampares en los momentos oscuros y sé mi luz espiritual en cada instante de mi vida. Quiero ser totalmente de ti y recorrer contigo el camino de la plena felicidad en Jesucristo. Así que no me sueltes de tu mano, hermosa princesa. Virgen Santísima, Madre de Dios y Señora nuestra, heme aquí por tu inmenso amor, por tu bondad y misericordia. Ruega a Dios para que aumente nuestra fe en Él y podamos hacer siempre su santa voluntad. Madre de Dios, la más tierna y compasiva de las madres, cobíjame bajo el manto de tu protección, Virgen Santísima de Guadalupe. Defiéndeme en las tentaciones, consuélame en las tristezas y ayúdame en los peligros, en las enfermedades, en las persecuciones, en las amarguras y en los abandonos. Y en la hora de mi muerte, mírame con ojos compasivos y no te separes jamás de mí. Virgen de Guadalupe, Madre y Reina nuestra, aquí me tienes humildemente postrado ante tu prodigiosa imagen. En ti pongo mi esperanza, pues solo tú eres mi consuelo. Estando bajo tu sombra protectora y en tu maternal regazo, nada podré temer. Ayúdame en mi peregrinación terrena e intercede por mí ante tu divino Hijo para que alcance la eterna salvación de mi alma. Virgen Santísima, aléjame de los malos pasos. Consuélame en los momentos de angustia y ayúdame en todas mis necesidades. Cuídame de los peligros para el alma y para el cuerpo. Ten piedad de mí y nunca me abandones. En este momento dile a la Virgen de Guadalupe lo que hoy te aqueja y ella escuchará tus súplicas, te concederá paz y consuelo y lo que anhela tu corazón, si es para tu bienestar. Recuerda, misericordiosa Virgen de Guadalupe, que en tus apariciones prometiste mostrar tu bondad y caridad a todos los que tengamos confianza en ti y busquemos de ti ayuda y protección. Por eso hoy acudo a ti, con la firme esperanza de recibir tu poderoso y bendito auxilio. Acuérdate también, piadosa Madre,
que los que han acudido a ti nunca han sido defraudados. Por esa razón hoy deposito total confianza en ti, Madre mía, para obtener alivio a mis penas, pues sé que me darás tu valiosa asistencia. Te pido perdón, Madre mía, por mis pecados, y te suplico que me ilumines y escuches mis peticiones para lograr tener paz en mi vida, pues yo confío en que me darás tu santa bendición. Oh Santa Virgen Inmaculada, escucha la oración que te dirijo con mucha fe y confianza desde el fondo de mi corazón. Lléname de tranquilidad, esperanza, justicia y prosperidad, y no permitas que mis enemigos me alcancen. Dame fuerza para resistir los tormentos de la vida y guía mi corazón por las sendas del bien. Santa María de Guadalupe, Madre piadosa, hoy me acerco a ti rogando misericordia y paz a mi alma agobiada y doliente. Por favor, sé tú mi luz en el sendero de la vida. Madre amada, protectora de los cristianos y de los creyentes, fiel servidora del Señor, hoy te pido que llenes mi vida del gozo del amor familiar y conyugal, que en mi hogar haya comprensión, entendimiento, respeto y felicidad. Haz que mi corazón y el de los míos siempre estén guiados por tu caridad, de modo que este sentimiento nunca esté ausente en nuestras almas. Llénanos de piedad y de compasión ante los demás, y no permitas que la soledad o el odio se instauren en nuestro ser por tu infinita bondad. Santísima Virgen de Guadalupe, tú eres mi madre amada, tierna y cariñosa. Cúbreme siempre con tu manto sagrado, para que nada me perturbe. Alcánzame los favores que te pido del Señor en esta humilde oración, y tráeme la paz y la misericordia de Dios, para que mi ser sea digno algún día de estar al lado del Señor por siempre. Así sea. Ahora complementemos nuestra oración a nuestra Virgen de Guadalupe haciendo un credo, un Padre Nuestro, tres Ave Marías y tres Glorias. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y a muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia,
el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Recuerda hacer esta oración a menudo para estar más cerca de Dios nuestro Señor. Si te gustó, puedes compartirla con alguien que pueda necesitarla. Que Dios te bendiga. Te invitamos ahora a conocer nuestra página web www.yocreoendios.org, en donde encontrarás nuestras oraciones escritas, los videos y mucho más. No olvides adquirir nuestro libro de oraciones, disponible digitalmente en el link de la descripción o impreso en el WhatsApp 305-251-1087. No olvides hacer parte de nuestra comunidad suscribiéndote ahora mismo a nuestro canal y a nuestras redes sociales y haciendo clic en las notificaciones. Que el Señor te bendiga.